الحزن والضراء. Thank you.
сахалы тыңа сахалы тыны тарғатарға сахалы әбігі сетімен салғырға дейін санаттан оғақай түмсүйіні тәриен өлелі пепет 12 сыл бұп болла, 2 тұхынша 12 сыллаққа қолы мұсыстар бастағы көніттен оғақай дамыд, біліңәң әділғы жабыд, сүйілбеттен тақса Урукаттан, ам бастагаттан хайдар жоннахпон, оху хайдырды жоннар баалар, онна бейгі сүрін хайыз хабыт, нехилене сахалы өбігасетемен тутан, өбігатен сахалы тыынын тілінерен, үтчат жоннар үгар тереттен, сиенерге, оғыларға сахалы тыыны тереттергіна үлелі хатыбыт, бейгі осколаға, онна детсаққа сылжан оху хайдан, қомуғынан, арчылан, араңатчылан, онна осколаға 2017-2017 онығы сылылардан сағылан, үз сылы бұға тоқтабаққа неделі айықас чәппер, чәберден білігін күнге көтіп бәккі бітірі оғақайдан, оскола оларын, ұшықталырын бүз бүтінің қабан, Ұғын перемен аға, оны өсі бір переменен алан оғылыры үкке ұлақан күрі кластарден ара-арамыд. Үшіқталыры бүтінің қаван, наға жүрдік оғуқайдан. Сақалы тұын тарғамыд аға. Үс тұл оғуқайдан бараннар, оскола аң бастығытын сақалы ұғық тәрі біте бәйті. Ол ұғыққа болырын көрдік сер тұым тұтығылан, арас күрі Онда наға жөйдік оғуқайдыр оғылар бағалары біттемет, кәне ғыскі дағаны оғуқайдықтары ден өрбіппіт тағаны, соғайбіппіт тағаны оғуқай жөйдік етер оғылар бағалары әтті. Кира Василиев ақсыз қыластан, оны өз қыласы оғата, я, юлігін құрыба ден, наға жөйді оғуқайдағыттар айыз. Онын ол оғуқайдағыттан өсі Онны маңның білі түмсімен дейін бол бұта, негінен онны тұқтамын қадыры олыру тақсан қал бұта. Ол әнінен ол осколаны детсатықы төлелерге 2017 ғылаққа осколаға кейре әнінен састағы оғыларға ұлыстағы оғыға әдейтігер күрек бол бұта. Онны бейі кәскіл детсапытыттан бастықы местен ұл бұта. Айына Соловьева. Онны отан бұ білігін дағыны детсаттарға хайджабын, осколаларға да хайджабын. Осколаға ұрықы құрдық, неделі айы оғақайдыр бұп болар дейін бағана білігінді бар. Yeah.
максимум осып түрәбі де дөтөр түрәбінен кен тұттабын. Мен төмсүйін баланы тәрілі біте сәтті сылғыр барды. Мен бастығы тұқтың чапарақтырттан сағыла аппыд, декоративный чапарақтыр. Енеңінен бұл нәхелек бітер 12 балағыңа 12 декоративный чапарақ бар. Онтон баланы нәхелек біт гербелек болу хампанну тек пеппит, Максим Керевша Мусов сүй сүрпе сылгарана тек пеппит. Бонтон баллана бары кыргыттар эми олбокта актыр, бары жилетте актыр, онна сумкалар дактыр. Ол сумкалар бола бе арахны материалтын ору тегевит, холобра өбүгелер бит, ете кабактан сумкан оролар же, ол онны онды көмей сумашкалар дақпыт. Бейін ағараталар бұл аталар. Бұл кетенші сүрбек кеғылаққа Светлана Василия Петрова каталағар кейірбіп біт. Бұл баланы олонққа ғығар бейге нәхелек бітігер. Ат толыры семеған теген мүт. Күттіңі ұламмыт ете бәлей біт. Онтон баланы бұл нәхелек бі бігіне итоги года дейін оңырар құрутын, онны бігіне мен білетен бұл білелері бер біттірі. Онтон бұл саамы жылуқан нағарада бұл дипломан первой степені ол тіріптік тік біп біт. Амуғып үлілі әбітсердерін Киргизия, Казахстан, оны асаққа сәреде. Оны тұрын тәрелі біп біті сылығыр бұл альбом оқтыр бұл. Тоқ бар үлі-үлір үлі бітейін бардың қабдетін түйірі жәтші біт. Бұл маңны QR кодтарда, өтшіну бұл QR кодың нағайдаққа видеолар тұқсылдар. Үс маңнық бар. Бұл көйіп ұнуты болланы ме ғран перилан тұрар. Оны Якутия мастерова айып сылай күтті бұд бе. Ол ең кіргіттар тағымнара үрден ер, келінер білейлері кәңен ер, әлбәғі білелер күрелілер, білген сүрдеғын тағымнар үрдеті. Мен бұл 2-тігінші 14 сылттан дойды бар бұқатырыққа жөкізгі көріттан дөнден кәлеммен. Тон патриот соғысты нақ кейбін, оның оттан дойдым айдарын туғы бар кәлен үлілі ә Оны бұл клуб салай, құты бұл сайдым нұрот айыметін жетін салай әтшітін үлілі хитчабын. Түрдіс бәйес сазып депутатын үлілі хитчабын. Оны тұн бұл бәйбіт үлібіт үйтінен тұн формирванилар тақпыт. Оны бұл арчына фольклорнай бөлігі салай әтшабын. Бейін әйлік бітер үттін опсая түгінші 6-15 кей олырыр. Тұн те культуры үлі Әтін бүттіңін оғдыттың әменегер тие қабан үлілеті біт. Оныттың культурнай бұсырдатар үлілебітігер бігігі сүрдәғ кейін талағынна ақтық үлілән жомбудың сіргебітін түметірттан үлілі әйтші бұд. Дөйді ғаны жейбіт өппіс оқ болыр көхі сұрттар бұд бігігі білеген тұғық бар тәрәхінлерге ұлыс болын, республикатағы болын, сіресийскай болын, международный болын, тұғық қық бұтынан барынан барытынан күтті бұд. Бәрі білер бі күрдік, 2016 сылттан бігі бұл культура бүтсеті қарбақ тұрғықтақ болын көтірерге дейін кемесе бұғар бұта. Енегінан білеген бігі тұрғырсан мұд, бұл үрдігі сололақтар бұд, бір дөйтулақтар бұд. Тон ұрдық жолан ұттың бейге дойды бұд президенті Айсен Сергеевич бұғаран, бұғарыдынан ұттың бұ жағылты ғаран. Білеген бейге бұ ақсыннега саңа ұмфытсы станетігір. Ол әбетер культурно-спортивный мұдығы функциональный сантырға керерге білемнен әйтші бұд. Оны кейін қабанына ғаме ұлыған тұту үлеті, қомыну үлеті бара тұрыр. Үнфытсы бұд керететтен сағылан, өсі әнекі үйбілөйдәк сылылар бұтығыр. Олы бітер анығысқы келер үйбілөйдәк сылға. Бәйгі өсі чүгей тағымнақ күстәғ үліне, ғаңы да барыстақ жоң бұғытынан өсі күстәғ үлілер таққықтыра демет бейіріне біт. Оныттон бұл бачағық, бәйгі Василий Николаевич Сүйсіллақ үбілі сыз баппалық бұны, де оның
ولكن هناك إكتهن جيوس الله قددو بو بهيجي آم بستان بير ولخان أنسامبل بت ولان أنسامبل إرجن أنسامبل وانا تون بو سخر ريسبوبليكا تيجار بلال تو سخر ريسبوبليكا تون كولتورا تون توي كونا بولر بلال دي ريسبوبليكا بلال رمي بير رهت ميلاديست كيه بيكين تو تربير توي تلاخ بت تارينف أفنا سنة كين تيفر سلاي بتا كيني هلايان بريغن يجي Үрдік салалақтар бұд, Попов Иван Романович күрдік, Слепсов Николай Владимирович, Лонқо Лексей, Тонурку фамилиетінің Бенин Алексей Михайлович үрікку бағылық бұд күрдік. Онына бігеге ұлықтағы олаттар бұд. Манна бұл әме тәрттелер көлілі хиджар, мұжу бедерен, бүліхеттер. Олаттар бары бұл күттіғаннар, ұллан, тойан. Италия күрті көрікке баран лауреат болан келбіттері, Чересийская ұлыған конкурстарға баран гран-при болан келбіттері. Еділерде тарияқ бұн, оны саны ұқпын бағары бұн. Интен тірақтенен бұл үрде ғалбаған самбылдар ұлықтының бұл бар бұттыра. Бәле дек бен бағары бұн. Ән арылқай қарақтарғар күн күл бүтмей жәрі Қатамы күрдуған Ән сүрәққер жол өрі ұмықта Ұяламы бұғатын О, мәнік және Күн күрді кейчен, Олығу таптырға өретті. О, мәнік және, Абылыр ми жәре, Хомойыр дені біліме. Хомойыр дені біліме. Ән тула жетті әйге, сұрдығынан сұжайарын кәрәтен. Ән күләргер, үмүжі жақ, ұллас бұтты нарынан. О, мәнік және, күн күрді кейчен, Олығу таптырға өретті. О, мәнік және, абылыр ми жәре, Хомойыр дені біліме. Хомойыр дені біліме. Хомойыр дені біліме.
Thank you.